Jotono dibur kaham ang tabuk narang basanga tuwi phabi kya hanya hai lephang bugili tei hingke kosoi sajanari awandru songmani phunungnai. Ang tabuk thangnai ani tam mani nang abo songnan bangai narang phunungnai. Puilano ani nango lephang bugili isungre lephang tani beg bugili tujak. Tei abo nulo nang ani kosoi iro mosa kathang rosun tong rosun ke paitha kore nai chung kari furu. Tei chung te bu kothok kai jana hingke chini rinai iro sajana bwthai rajak chini mo. Abo nulo nango chini berma chung berma no tabuk sarok ro hinui chung tui kutung bai sui berma ro rinai no phunungnai chung sumani. Tei abo nulo nang ani som tei abo nulo paitha go hingke ang mubai kha ani tiyaro hingke ang awan ri karinai imo ani awan hulja. Chung tabuk lephang rai tongo hingke lephang hingke kai chung mahike ranai mahike rawi abo nulo hingke chung iro busitung tongo o busitung chung phanmani busitung khibiri nai yak bai phanoi busitung chung yak bai hekla phan khibinai mui chapro kasaya tei chung tab rabai khai komahai ong khasini rawi chung busitung no joto khibiri bai kha mui sompro chuni tai kuno gebeng mung phaliya tabuk rabai kha chung tab thui tongo chung tabuk chini mui no chini lephang bugili chung tabuk bugili ni pastam tong kai sat hogi amo tei hingka kai chung tabuk rai subai ke omna chung tabuk bati ori nai rik tong pastam na tong kai chini sat hogi ya chung tabuk iro tui kutung khai rika hingka kai chini mui kuno bahai ong ya mui ro hingka kuno chini tong chung chini pari rika chini tabuk tui phaika chung tabuk chini mui no khison sinai mahai tui kutung khai rika hingka ba kuno bahai rok ong ya lephang ni bahai rok bugili bahai rok chung tabuk tui kutung muthungui tukhai chung tui kutung bai berma sunai chung tabuk tui kutung bai berma sunai tui kutung bai berma suka hingke chini je tabuk to chini berma ro hamia sar rok sapolo chemical sapolo abangani chung tui kutung bai sui jaka hingke ba isa kaham hai ma dong bohor hamia ong ya berma sui pe rika bokrok rok khibui bokrok rok khibiri hingke kaham mui te khaya hingke bulja ge mui chapro rogo te busu rok kasaya chung tui kutung bai kaham ke berma no suina kha poriskar clean khai ekdom chini lephang muni phaikya chung tabuk iro khison nai chini moso khison kha chung nulo rinai chung som jani je chamani joto ojon khai som rinai chung olo nangkha tei som chanai rinai berma ri tongo berma rinai chung tabuk berma kha tui kutung phuru mario hingka kai kuno bahai rok ong ya tai kuthum bahai ong ya chini mo chung tabuk hai joso 5 minute ni ulo khaipinai chung tabuk 5 minute ulo hai khaipikha tabuk chung rinai ro kosoi chini mo mui moma phasing thangi tong tabuk kosoi rinai abo ulo hingka rinai chung sajana bwthai abo rikha te bo thogo awandru muio chini borok rok imo chini borok ni chamung chung belai khe thokjak ong hai mui chini mui awandru 1 minute bangai tei hai kholobiri phika chung 1 minute pore hai phaipikha tabuk chini 1 minute ulo chung hai phaipikha chung tabuk ira awan khiklai sinai chini awan gura hulja chini mui mukha chung awan gura ri tongnai ro chini taisa 5 minute ulo chung phaipikha chung tabuk iro rusun ri chini mui no kari sinai chini mui joto mubai kha chung tabuk rusun ri tong paitha ko rusun ri khe bahai moto mongo chini awandru mui belai khe naithok kai chini mui kutugui tongkha belai khe naithoksuka chini mui awan rimani ani mui tabuk joto muni tiyar ong bai kha tabuk mui chung tu phaikai ro ani mui naithok komahai kai chini awandru mui chini tipra sani chamung mo
Sini tipra sarang bai ma awan rumo ingke belai kothok tai ke bo ani channel sa jagi tongka hingkai subscribe khaidi abo nolo hingke bell icon tap di te norang ni bai sare bai kabang ke share khailai di te hambai ani channel no nai tomon bagoi